Tibra Sharoni, Shirisitini, Hukumo Mokumo, Dirk Komona Pajing, Tangi Tonka. Takmung, Rikmung, Wamung, Musumung, Kamana Pajing, Tangi Tonka. Jeborok Tabuk Kishamisa, Wakaran Tongo, Borok Bohaino, Omor Chakra, Mani Bagay, Komona Night Tomabanay, Rong Desha Haino Hai, Tubana Bagay, O Shamong Butanrono, Luajika. Tibra Sharokni hukumu mukumu kemai thana naimano tisha abono muthang tubuna tishai tubuna bagai luwa jika Tibra Buri Society Bailing wamong langa wamong nokhai wamong kisi wamong khuruk wamong tabungni jorabo aborok asat nungjanliya wamungni jesa samong khlainani thangke sigangno warokchinasi rungna nango O warok china nengkaisi jesa wamong phano wawi manai hari bagino tinini salo salini bagai warok chimung panda khlaijaka Nondonogor amsayo aro manjaka Tibra Mothani chairman Narendra Chandra Deborma Tibra Buri Society ni Bonani Deborma Tibra Buri Society ni president Budulaxmi Deborma Tibra Buri Society ni Tangfang Monu Deborma Akosong Salini Phurungmungo Phurungnai ngi marjaka Srang Jatini Koktuma Thungnai Hiren Deborma Panda Khaimanoti Koktuma Thungnai rono Manjane Adongrok Sari Khanarika Tini Tibra Buri Society ni Naikolzak mabai Chini traditional je wani samung Nini Japa hindi ba baling hindi ba langga dula amte hai lamkai amte hai sini city ni je chekhok ro amte ro no chung kamai thangbai marok no teisa jeng kanggo tu buoi chini no pro ko jeng janang marok no aggressive no ko janang man to use thai nai no khaya pho no chini city ni je chini mani khani ro no chung jani jano ko jo ko tombai chini next generation ro no ko chung Sirina nanggo, amuni bagai jeng kaisa traditional wani je slamung aslamung no slamna ni sekang uila sini waruk cinani no nangkugo serengna nanggo ngamuni bagai tini jeng 2 din ni 9 10 jeng Februari tini 9 tarik tini bai khana kaisa jeng training program mo jagawana rakha Nondonogoro Sini Tibra Buri Society ni badebo o amsai ni te oro tongo indigenous welfare society ni ko member sok tongo amon bade sini o elakani sini bukuk sok te dakuk borok tongo de jeng abono sini dofani tang ba sini mani khene jeng obosini ya jeng beskanggo sini ringrai bethai disa bethai amti hai sini loop mani na amti rong no bo jeng beskanggo training nai Amoni bagai tini kai, udo 2 din jeng kaisa waruka wamani jeng program, udah training program thai jangka. Hai ini nai tini first opening tini okra sini sarna tersono wa ko do ko wa to ba ko do ko mini wa bai do lu ko kai wa kai sa amoni jeng just tini training thai jangka.